Veliki pozdrav i dobrodošli na naš kanal. Novi mađarski premijer, Peter Mađar, prema pisanju britanskog telegrafa, sede u fotelji samo 12 sati. 12. Prve rakete su bile već u vazduhu. Putin, kako se navodi, nije čekao ni da se nasloni. Pogodile su Mukačevo, regionalni centar Zakarpatija, udaljenost od mađarske granice samo 20 km. To je od Beograda do Pančeva, ljudi moji. I dok su mađarski železničari na stanici Čop bežali u skloništa, Moskva je prema ocjeni analitičara poslala poruku koju niko nije mogao pogrešno da protumači. Prema toj interpretaciji, ovo nije bio samo napad na Ukrajinu. Ovo je, kako tvrde pojedini analitičari, bio udarac za Budimpeštu. Jer 4 cele godine rata Zakarpatije je bilo pošteđeno. A sada, prvog dana kada je Viktor Orban pao, kada je Peter Mađar preuzeo vlast sa obećanjem da će Mađarsku vratiti u EU i NATO, rakete su poletele. I prema pisanju britanskog telegrafa nisu slučajno odabrale taj dan. Kako tvrde analitičari, nije to slučajnost, nego politička poruka. Dobrodošli u priču o tome kako je Rusija, prema ocenama zapadnih komentatora, izgubila jednog od najvažnijih saveznika u Europi i šta je onda uradila. Kako je Zakarpatije postalo zabranjena zona za Rusku federaciju? Od 24. februara 2022. pa sve do 13. maja 2026. godine Rusi nisu dirali Zakarpatije. Za one koji ne znaju gdje je to, Zakarpatije je najzapadniji deo Ukrajine, onaj komad zemlje koji se dodiruje sa Mađarskom, Slovačkom i Rumunijom. Od Kijeva je udaljen skoro 700 km, a od ruske granice preko 1600. Toliko daleko da su mnogi mislili da rat tamo nikada neće stići. Živi tamo oko 100.000 etničkih Mađara, nekada ih je bilo 150.000, ali rat je tu napravio svoje. Ljudi su bežali, selili se, odlazili. I evo što je zanimljivo. Dok je Viktor Orban bio na vlasti u Budimpešti, Moskva se prema pisanju telegrafa i navodima analitičara ponašala kao da je taj deo Ukrajine pod nekom vrstom zaštite, neformalne, nepisane, ali, kako tvrde komentatori, očigledne. Dalje, kako prenosi telegraf, pozivajući se na analitičare, Zakarpatije je postalo netaknuto od prvog dana invazije kao deo dogovora koji nikada nije formalizovan, ali koji je bio široko shvaćen kao deo prečutnog sporazuma između Orbana i Putina. Ponovit ću, prečutni sporazum. Nikoga nije potpisao, nikoga nije objavio, ali, kako telegraf prenosi, svi su ga znali. Vi ste nama prijatelji, vi nama ne dirajte naše ljude tamo, a mi ćemo, šta ćete vi? Pa Mađarska će blokirati ulazak Ukrajine u Europsku uniju. Dalje, Mađarska će stavljati veto na vojne pakete pomoći Kijevu. Mađarska će se žaliti na kršenje prava mađarske manjine u Ukrajini, na jezik, na obrazovanje, na sve živo. I to je trajalo 4 godine. Peter Kereko, direktor Instituta za politički kapital iz Budimpešte, kaže za telegraf da je Orbanov pristup bio bezuslovno proruski. Citirat ću ga. Šta god je pomoglo Ukrajini, Mađarska se tome protivila. I zato Moskva nije dirala Zakarpatije. Zašto bi? Orban im je, prema ocjeni ovog kritičara, njegove politike radio sve što su htjeli, bez jedne rakete. Dalje, ko je bio Peter Szijjártó i zašto su mu se smejali dok nije prosuo istinu? Ovdje moramo stati na trenutak i pogledati lika koji je za Moskvu, prema pisanju telegrafa, bio zlatan. Peter Szijjártó, odlazeći mađarski ministar spoljnih poslova, čovjek koga je telegraf opisao kao jednog od najkorisnijih saveznika Moskve u Europi, i to nije puka izjava. Kako navode, procurali su njegovi telefonski razgovori i u jednom od njih Szijjártó kaže Sergeju Lavrovu, ruskom ministru spoljnih poslova, sljedeće: uvek sam vam na usluzi, razmislite o tome. Ministar spoljnih poslova jedne članice Europske unije NATO-a kaže ministru spoljnih poslova zemlje koja je u ratu da je uvek tu, uvek sam vam veran na usluzi. To je, prema mišljenju kritičara, nije diplomatija, to je potčinjavanje i Szijjártó to nikada nije krio.
Čak i u posljednjim sedmicama pre nego što je Orbanova vlada pala, on je davao intervjue mađarskim medijima u kojima je otvoreno govorio o tome zašto Zakarpatje nije napadnuto i rekao je nešto što malo ljudi tada prema pisanju medija nije shvatilo ozbiljno. Rekao je, citiram ga, da to verovatno nije slučajnost. Verovatno nije slučajnost. To je bio diplomatski način da se kaže znamo zašto nas Rusi ne gađaju, imamo dogovor. I taj dogovor je trajao sve dok je Orban sedeo u fotelji. Dalje, dan kada je sve puklo, 1. maj 2026. godine, tog dana je nova mađarska vlada Petera Mađara formalno potvrđena. Ko je Peter Mađar? 45-godišnji advokat. Došao nijotkuda za političku elitu, obećao je da će okončati mađarsku izolaciju od evropskih saveznika i da će zemlju odvojiti od ruske orbite i dobio je ubedljivu pobjedu na izborima u aprilu. Orban je prema ocenama medija izgubio zemljotresno i evo ga, 12. maj, nova vlast, nova politika, 12 sati kasnije. 1. maj 2026. godine, u ranim jutarnjim satima, Rusija, prema navodima ukrajinskih vlasti i medija, pokreće jedan od najdužih masovnih napada u celom ratu, više od 800 dronova širom Ukrajine. Gađa se kritična infrastruktura, od Kijeva na severu pa sve do najzapadnijih tačaka i po prvi put od početka invazije ta kiša dronova i raketa stiže do Zakarpatja. Guverner regiona to opisuje kao najteži napad koji je to područje vidjelo od 2022. godine. Pogođeno je više okruga, pogođeno je Mukačevo, regionalna prestolnica Zakarpatja, grad od oko 85.000 ljudi, razdaljena od mađarske granice 20 km. Na železničkoj stanici u Čopu, to je grad na samoj granici, bukvalno razdvojen samo rekom Tisom, mađarski železničari bivaju evakuisani u skloništa. Kasnije su prebačeni u Mađarsku, a Peter Mađar, premijer, koji je tek seo u fotelju, u roku od nekoliko sati poziva ruskog ambasadora i to nije bilo kakvo pozivanje. Telegraf navodi, ovo je prvi put da je bilo koja mađarska vlada preduzela takav korak kao odgovor na napad na ukrajinskom tlu od početka invazije. 4 godine rata, 4 godine ruskih napada na Ukrajinu i nijedna mađarska vlast, ni pod kim, nije zvala ruskog ambasadora na razgovor zbog toga, a sada, prvog dana nove vlade, poziv je stigao. To je, prema mišljenju analitičara, jasan rez. To je poruka Moskvi, više ne igramo po vašim pravilima. A šta je Moskva htjela time da kaže? Peter Kereko, taj direktor Instituta za politički kapital, kaže jasno, prema njegove oceni, ovo nije bio samo napad na Ukrajinu, ovo je bio upozoravajući udarac novoj vladi. Zamisli scenu, ti si Peter Mađar, prvi dan na poslu, obećao si narodu da ćeš zemlju vratiti u Europu, da više neće biti Putinova marioneta. I dok piješ jutarnju kafu, rakete padaju 20 km od tvoje granice. Rusi ti ne gađaju Budimpeštu, ne gađaju mađarsku teritoriju, ali gađaju, prema ovoj interpretaciji, tvoje ljude, etničke Mađare u Ukrajini. One za koji si ti sada odgovoran i gađaju ih baš na dan kada si pokazao da se odvajaš od Rusije. Šta ti to govori? Prema tvrdnjama analitičara, govori ti da Moskva zna gdje ti žive ljudi, kako da ih dodirne i da ne želi da menjaš politiku. Kereko kaže nešto još zanimljivije. On kaže da su ovi udari na Zakarpatje način na koji Moskva poručuje Mađarima da njihova nova vlada ne može da zaštiti svoje interese u inostranstvu i dodaje, Mađarska bi sada trebalo da se pripremi na ono što su njeni susjedi već dugo trpeli, a to su, kako ih on zove, hibridne pretnje, pokušaj destabilizacije i slični pritisci koji dolaze iz Rusije. Šta to znači konkretno? Znači lažne vesti u mađarskim medijima, znači provokacije na granici, znači cyber napadi na državne institucije, znači pritisak na energetsku infrastrukturu, sve ono što su do sada trpele Poljska, Baltičke države, Finska. Sada, kaže Kereko, dolazi red na Mađare. Dalje, direktor za Europu u Euroazija Group, Mujtaba Rahman, jedan od ljudi koji prati odnose Rusije i Mađarske godinama. On kaže nešto što je ključno za razumevanje cele priče. Kaže, citiram ga,
Napad je bio kraj Orban-Putinovog sporazuma o zaštiti etničkih Mađara u tom području. To je ono što smo spomenuli na početku, prečutni sporazum. Rahman to naziva sporazumom. Nije formalan, nije potpisan, ali prema njegovim tvrdnjama postoji. I evo što je bitno. Taj sporazum nije pukao zato što je Rusija odlučila da ga prekrši. Pukao je zato što je jedna strana prestala da postoji. Kada je Orban izgubio vlast, nestao i dogovor, jer dogovor nije bio između Rusije i Mađarske kao države. Dogovor je bio prema tvrdnjama analitičara između Putina i Orbana, dvojice ljudi. I kada jedan od njih ode sa scene, dogovor odlazi sa njim. Zato je napad došao tako brzo, zato rakete nisu čekale ni 24 sata, zato su gađali baš taj region, jer Moskva nije htjela samo da odgovori na novu mađarsku politiku. Moskva je prema ocjeni komentatora htjela da pošalje poruku svima, i u Mađarskoj i van nje. Dalje, dolazimo do možda najvažnijeg dela analize. Kereko kaže nešto što bi svaka vlada u centralnoj i istočnoj Europi trebalo da čuje pažljivo. Kaže da bi pogrešna procjena Rusije mogla poslati poruku drugim promoskovskim vladama u regionu. A kojim vladama? Pa onima koji još uvijek misle da je prijateljstvo sa Putinom dobra dugoročna strategija. I poruka je, to nije stabilna osnova. Gubite izbore, gubite zaštitu. To je, prema njegovim rečima ljudi, surova računica. Rusija, kako smatraju analitičari, ne štiti prijatelje, Rusija štiti interese. A tvoj interes za njih traje tačno onoliko koliko si im koristan. Orban je bio koristan 4 godine. Blokirao je EU, držao NATO u šahu, omogućavao Rusiji da zadrži utjecaj u Europi i čim je otišao, Zakarpatje je pogođeno. Ne zato što Rusija mrzi Mađare, nego zato što, prema mišljenju analitičara, Rusija hoće da pokaže da niko nije nezamenjiv. I ako neko drugi u regionu misli da može da gradi političku budućnost na tome što će biti Putinov prijatelj, neka pogleda šta se desilo 13. maja 2026. godine. I sada dolazi onaj deo koji niko nije očekivao, ironija, jer ono što je Moskva prema mišljenju analitičara htjela da bude udarac koji će destabilizovati novu vladu Petera Mađara, učinilo je suprotno. Kako kaže Mučtaba Rahman, ruski napad bi zapravo mogao da pomogne u smanjenju tenzija između Mađarske i Ukrajine. Čujte ovo. Orban je 4 godine koristio etničke Mađare u Ukrajini kao polugu protiv Kijeva. Pravio je probleme oko jezika, oko škola, oko prava. Blokirao je evropske integracije Ukrajine. Vetao je vojnu pomoć. I u sve to, kako tvrde analitičari, prečutnu podršku Moskve. A onda Rusija, želeći da kazni novu mađarsku vladu, napravi ono što Orban nikada nije doživeo, napad na etničke Mađare. I šta se dešava? Peter Mađar dobija razlog da bude uz Ukrajinu. Ne zato što je on neki veliki ljubitelj Kijeva, zato što je napadnut njegov narod, zato što je Rusija, prema ocjeni pojedinih komentatora, pokazala svoje pravo lice. I to je ono što Rahman kaže, napad bi mogao da pomogne smanjenju tenzija između Budimpešte i Kijeva, ali uz podizanje temperature sa Moskvom. Drugim rečima ljudi, Mađarska i Ukrajina bi se mogle zbližiti, jer ih je Rusija prema toj interpretaciji naterala na to. Ironija, zar ne? Moskva je htjela da uplaši novu mađarsku vlast. Umjesto toga dala joj ono što Orban nikada nije imao. Čvrst argument zašto treba biti na strani Ukrajine. I za kraj, šta ovaj napad znači za rat u Ukrajini? Ovdje moramo da proširimo sliku, jer ovo nije samo priča o Mađarskoj. Ovo je priča o tome kako Rusija, prema mišljenju zapadnih analitičara, gubi utjecaj u Europi i kako pokušava da ga zadrži. Orban je bio najjači Putinov glas u Europskoj uniji. Čovjek koji je mogao da blokira, odloži, uspori, kome je bilo dozvoljeno sve i sada ga nema. Ako Peter Mađar zaista okrene politiku, ako Mađarska prestane da bude, kako tvrde kritičari, ruska petokolona u EU i NATO-u, to je ogroman udarac za Moskvu. Zato su rakete poletele tako brzo, jer Rusija, prema ocenama, nije mogla da čeka da se nova vlada učvrsti. Morala je da udari odmah. Dakle, ono što smo vidjeli 13. maja 2026. godine nije samo još jedna vest iz rata. Ovo je trenutak
kada je Rusija prema ocjenama kritičara pokazala kako funkcioniše njeno prijateljstvo. 4 godine su čuvali Zakarpatje, 4 godine nisu dirali etničke Mađare i onda za 12 sati sve se raspalo, jer je prijatelj izgubio vlast. To je lekcija za svaku vladu koja misli da može da se vozi na 2 točka, da bude u Europskoj uniji i NATO-u, ali da se istovremeno dodvorava Moskvi. Rusija, kako tvrde pojedini komentatori, ne prašta promjene. Rusija ne čeka da vidi kako će se nova vlada ponašati. Rusija udara prva. A jedino što u tom udaru može da spriječi veću katastrofu jeste ako druga strana ne uzmakne. Peter Mađar nije uzmaknuo i zato je ovo tek početak. Nastavit ćemo da pratimo. Hvala na pažnji.